Pan pamiętaj, że my ich liczyli, nie? Ja. Tu ich zakujemy? Tak, to ja. Potrzebuję sukę. A mogą być i dwie. Tak? Zatrzymali my torpedę. No, to wspaniale, dziękuję. Halo? Z komendantem wojewódzkim, proszę. No, witam cię serdecznie. Mam dobrą wiadomość. Zatrzymałem torpedę. No, ale jest mały problem. 3 kierowców tirów brało udział w zatrzymaniu. Załatwisz to? No to świetnie. I wiesz, pomyśl tam o jakimś awansie. O awansie pomyślimy. Halo, Warszawa? Z głównym proszę. Na konferencji... O, to zadzwonimy na komórkę. Proszę pana, to, że pan nie podniesie tego telefonu, mnie, proszę pana, pracy nie utrudni. Proszę pana, mamy sprzęt, mamy GPS-a, wiemy, gdzie pan jesteś. Właściwie pan jesteś otoczony, pańskie poparcie spada. Panie, poddaj się pan, halo, podnieś pan wreszcie słuchawkę. Proszę pana, to, że pan nie podniesie tego telefonu, mnie, proszę. Tak, słucham. A cześć, mam torpedę. Zapałem to na Śląsku. No, nareszcie jakaś dobra wiadomość. Oczywiście jakieś tam awanse i gratyfikacje na pewno was nie ominą. No co jeszcze? Aha, 3 kierowców. W porządku, tak to załatwię, że oni bardzo szybko o tym zapomną. Tak, dziękuję. No to w takim razie przerywam konferencję i szybko się udaję do ministra. Dziękuję. Dobry nowość. Dobry, Ja mu to- proszę, nie macie Perkinsiera, żeby Tu, mi to otworzyć. Nie macie. na hołdzie, tu się jakiś stary hołznąć. Idź, Ja idź. tego nie poradzę Ale nie otworzyć, zawracaj nie mi z poradzę. końca. Nie przechodź. Zaś mi tego nie pomogło. Spektakularna akcja policji na Śląsku. Wczoraj w godzinach popołudniowych zatrzymano poszukiwanego w całej Europie szefa mafii o pseudonimie Torpeda. Podczas zatrzymania 3 kierowców samochodów ciężarowych znalazło się w centrum akcji. Nie wiadomo, czy nie próbowali przeszkodzić w zatrzymaniu mafijnego przywódcy. Skierowano zawiadomienie do prokuratury, aby zbadała ewentualne powiązania i czy nie nastąpiło złamanie prawa. Dalsze wiadomości. A kurde, widzicie skurczybyków? Widzicie? Zaś się podpisali. A Alysy zostali tymi, ani nie gonią. Wypieprzumy.